Accha, accha, hoyek din aro hi hoide je Arinjoy boibo likke siyano belai loinei olo hub dole dale pori silung, babi silung, sinte guri silung. Emon hoyek dino age mui Facebook Live-ot o hoisi, hoyekkan hoda hoyong. Te aro icche hoyekkan karone mui hi hoide Facebook Live-ot ene toma idu hoda hobar sangor. Arinjoy de boibo ligena por ba amar je APCYA team-o nana jagat temmang suluk adame adame outreach program gorana sade sade te hi hoide sondrong mondrong one hi sondrong mondrong hoda holli. Arinjit, tui olode ekku hi hoide terrorism mindset manuj tui. Even tor Arunachal Pradesh Deprived People Front, short form APDF or, iyot tui most wanted linkage person, and you are accused in this case are Mister Habideng. Tui olode se case-anot accused iyot di. Tui ebo song publicly se case-an iye nw goroj. To boibot Chakmaunore bekkunore criminal baneyoj, bekkunore hi hoide et mari han, bak mari han, iyan goron, uban goron, dusto kormo goron. Se hodagan hitte no ligoj tui more se jobabbo hi hoide de. More noi, somajore de. APDF o case-anor hi hoide jobabbo tui de bekkunore. Hitte no ligoj tui siyan? Bekkani ligi pacchoj, bek dusto kormo ani hi hoide Changmaun. Boibo likkoj, very appreciate, mui siyan gorong. Gom iyeni juni ligede. Are nijo jattotte ligor jon. Hoyekkani bojong jinis, black history jinis, sini hado nole hi hoide tui no loge to puribo do. Tui sini no gurine tore tui bormu guri sedotte aro ba iyan uban hotte. Ba, eta bile hi hoide ote iye on no sai. Ham Chakma issue solve guribo no sai. Ote no sai. Tumi kon sasotte? Aaj porjonto hoide Mister Arunjit and your team, tumi hi gom ham goccho, ekkan guri hi hoide report bana de. Card report bana de tui hi hoide. Ekkan hi gom ham goccho. Somajot ekkan gom ham dego. Somajot ekkan gom odhikar dego hi ham goccho. Boundary issue bo olo Dharmapurot. Siyot hi gocchochoi? Idot age 11 KV hi hoide iye olo. Hi hoide hi, rusto, siyot hi golle? Murukkonalar hi hoide iye olo, well-o iye olo, siyot hi golle goi? Idot age? Nitto toma bakko siyo? Diban Katan hi hoide iye hi olo? Se boundary issue-anot hi golle siyot? Aro nana jagat hi golle? Ekkano siyot somadan di pacchochoi, na ekkano gom ham dege pacchochoi de aaj porjonto? Hona, ekkan jobab de. Mister Arunjit, mui tore icche te hede very aggressively guri ekkan tore question gorongotte de. Hitte ta video bo siyo mui, ta body language tor hi hoide hodani yo hi hoide very aggressive. Tui manuccho nije nije aggressive hi hoide go hi hoide. To dokke manye somajot hi hoide hi netritto dibi. Tui aro JAC dire dangor neta holacchi. Hi hoide? Who the hell you hi hoide? Tui hi hoide dangor neta hole hi hoide? Changma somajot hi hoide JAC hi hoide dangor neta hole hi? Who the hell you? Tore honna baneye de neta, eh? Eh? You are the link with the terrorist, hi hoide, organization, hi hoide. As per the, hi hoide, court, hi hoide, proof, eh? Ama idu court-or proof age, tor hi hoide link age, hudi hoide. To dokke manye hi hoide, aro hi hoide, to Chakma somajot netritto de degi hi hoide. Are, tui sokke Changma unore dole dale netritto dibe bajibar jaga no, tore eto asa goronde borsa de. Tui document biji hene, tui idikkun tenga collection gocchochi, ikke tui hi hoide building ghor tulotte. Tor icchu income poije nei guri, tor duk kam nei gurine, tor dokke manye sidikke building ghor tulette hi hoide. Are nijo jadotte hi hoide tui ekko tenga di no paro. Mizoramot jibe nahi hi hoide, ekkan ju map goro. APDM, hi hoide hidikke. Abhay Dana Forest Monastery Mizoramot je hi hoide Bhaddiyo Bhante solai, siyotto 1 lakh hi hoide hodok 10 tenga na 11 tenga hi hoide donation gorotte. Huttun icchon se tenga? To dokke manye hi hoide se tenga pacchi, huttun pacchon? Bek tui jador marattok gurine guri hamiye se tenga mui mone goronge. Je document biji hiyoj, se tengaun hi gocchoj? RPC movement-ot hukkun tenga hameyo, se tenga ijeb potro hi goccho, hudu du? RPC ene hi goccho? Se tengaun hi goccho? Ikke bire bire building ghor hi hoide tulotte. Se tengabo je huttun etton tor? Hi? Tor hi income age, income source dega de. Income source hi age tor? Huttun nicche tor income source? Se jinissani hi hoide, sinikken hi hoide no sulibo. Ikke olode uju uju direct hoda sulibo. Ami hub sojjo guri selong, indirect hoda hoi selong, manuchchune buji selong. Tomare direct direct hoi puribo ikke, te bujiba de. Jabottiri so indirect hoda hobong, no bujiba. Ami hub loge sore hoda hobar siye, indirectly bujibar siye no bujilong. Indirect hoda hone hi hoide no bujo, direct direct pijor gora puribo. Direct ikke hi hoide idugo ilo hole no dokke guri hoda ho puribo. Kurumkame adamottun ecche de dokke guri hoda ho puribo. Sinte guri so de. Bap bhei long ma bolo. Ta dokke manye je ghor tuliyer, tar income source an hudu age, ekka dole sinte guri so. Ekkan guri example dim bi, ingille, ye ek di tino hoda. Amar Chokam elakattun ukko manye tore phone ucche de. Se document belai lone loi migration ye satibot. Ta bile age na, nangeram pijor ole bile age. Ta bile hodok lagibo pijor ole. Tui hole ta bile je jidukko di parot se hoda huyos hintu. Hitte huyos? Ami hor pele duribonge hor paj, sette se hodan. Hintu ei hodan huyos, ei hodan huyos se do harore bile no hodo. Ekdom haro mujo anoj. Se hodagan mui hor piyong. Tui se haboj pattarani je document biji hor, sini hattun anyosse, sini hor pang mui. Ekjonottun bohut tenga luyos tui. Hodok luyos mui no hom. Tui sakka huyocchi, tor dain tokso dene huyocchi, e tengaun bile tui somajo hamot lagebe edikke dibi. Iben se manuchchunore tui jekke ami allegation lagiye tore se document biji hotte belai, tui huyocche e tengaun somajo hamot lage midikke hamen. Te iban tui video yo guj baneyocche tui. Buro buro manye de jene je to sabahigan dibatte. Sigunore se hodare sege doi. Ikkine APCSU, RPCSU bilai lonei loi je case-an gocche siyot tenga lagodon, se tengagun tui de na. Sikkun tenga hameyoj, document bijinei, RPC mupano jikko tenga hi hoide tumi collect goccho, se tengagun ijeb potro di do na. Hi hoide non cooperation movement nange balukkun tenga collect goccho, se tengagun ijeb potro guri guri do na, se tengagun iyot. APCSU case-an lorok. Hi gorotte sigun tumi? Se tengagun hudu toyo? Ghor tulibatte, mokko palebatte tobare ami hi hoide tenga ditte. Raije, somaje tomare tenga hi hoide salatte, hi hoide hi? Tomare hi netagiri hi hoide huji huji hole balle hoyede? Ami tomare hi hoide raije tomare dakkon de. To ghor giritte pale dibong, to mokko pale dibong, netagiri golli ami tenga buji dibong. Hoda siyan noi. Direct direct hoda sulibo de. JAC, Joint Action Committee baneyo. Hoibo active member agon hode. Agille, padille, je se manuchun, tin ser jon. Siune JAC neta, siune iye de. Ba, siunor iye de, iye de. Iye sanda bile, solution bile tarar hi? Solution hi hoide tomar uju hoda hoi do. Ebo song hi hoide Changma unore Arunachalot Bharotor nagorik no manon, hi hoide refugee manon. Hingiri siyanore hi hoide iye guribo. Bego akke jiyan nahi buro uno section 5(4) je pending oi age case-an. Jiyan nahi 14 an application hi hoide Home Ministry hoide, hi hoide state government-e dole dale recommend gurine padiye. Siyan follow up gurine siyanor te ekkan hadona. Siyan guri guro hi hoide bakiyan bekkan se iye obo, mui je mone gorong. Aaj porjonto hi odhikar hi hoide, hi ekkan hi hoide tumi hi hoide manuchunore rokkona bekkena guri diballa hode ekkan guri ho. Ekkan guri juni hoi paro, sokke hoi pariba. Mui do tomare hamok sanang mui hi hoide, tumi hindikke guri hi hoide hi goro. Ba, mui manuchunore amogo sanange hi hoide sottogan hi hoide bekkani sesu je hi hoide mitteganot tene hi hoide sat di paron hi hoide. Icche baddo olunge hi hoide Facebook live-an hoi pelungo. Hena no jatte ai mor hi hoide Arunjidor boibor goda puri sine je hena no jatte. Are ta boibot ama jattore goda sek gucche de. He. Jini noi de jinissani hi hoide ikke oi bicches guribakke. Hon jadot criminal nei, hon jadot hi hoide hi nei. He, Arunachalot goda hi hoide bek tribes-une hi hoide bekkune ili hunting goron, iye goron. He, ghor mane jona, icche hi hoide Mismi nana hijo iye hudu jo, jaga jaga sire sire digi pabo ghorot. Siyot tara ghor baro sibe. Jodo bej share guri pare sibe bile aro dangor neta sibe. Hi hoide dangor hi hoide je murubbi. Oi. Sidikke hi hoide Arunachalor hi hoide iye bile bicches goron. Te se jaganot tui aro Changma goda bekkani hakkene iyan iyan goror, uban goror, uban ligor. Thik noi do sini. Jini harap sini amatte dili goro. Gom jinissan ele na. Tara loi jemon assimilation hikkuri oye ami, hikkuri tara loi correlation bareye, inter caste marriage hikkuri oye. Se jinissani hi hoide logono, hinikke ami tara loi hi hoide dol somporko agi. Se jinissani grow gorana. Are jani buji hi hoide hitte black history ni. Jini puri pelonne se jinissani hitte ligana. Senotte Arunjit, tui jone e sobabban do solaj, e beboharan do solaj, tui joddo sattebe toddo tola puribe goi. To arokbar iyode tui nola iyode aro jelot jebe. Hitte jebe? To hachchek beboharan doi jebe. Sate tore bar bar hongor, dole dale sulis, sidige harap bebohar no goris. Iyode. Boibor, hi hoide, jekkani tui likkos, sini bekkani hi hoide dole dale sini se withdraw gor boibo. Pore haredi amare duj dibi. Ami to ugure jeni hi hoide coercive hi hoide action hi hoide ami neje. Tor hi hoide je activities ani dega jar, je tor hodani dega jar, je body language ani tui goro, tor hiyen do ekkere leadership quality nei. Eto ohonkar tui, ba. Ukko bor siyel, ukko sigon siyel. Bor siyel ekkana juro oye, sigon siyel ukko jormiye, hi hoide, he? Ba, bor siyel lo olode, ini bile bekkani ta hoda. Hi hoide, sigon siyel lore dile de, ba. Ini hin tomar munichoror ham, hi hoide. Jattor biji hotte, jattore dhongso gorotte, hi hoide. Jini noi se hamani gorotte, hi hoide. Hom hobo hi tomare, hi hoide, he? Ini juni sotto hodani hole, manuchchune babonde goba gobi, hi hoide iye gora guri o. Goba gobi noi, sotto hoda, hi hoide. Iyo manuchchuno nang nolotte, bana boibo te likkene ta hoda ligede. Aro agon, nangani no hongor mui. Hole bekkun dukko peba, harap peba. Itto hudummo baja baji oi, ibe mo hudummo, bah, more edikke holode, ekke baja baji oi. Mui sini no hom ekki. Poredi dorkar porle hom aro. Chakma issue bo bekkune solve guribar san, iye guribar. Tumi hi relocation sene se solve gotta? Eh? Huttun icche de tumi relocation ene solve gotta? Tomare honno authorize gocche de? Who the hell are you to resolve this Chakma issue? Eh? Tumi hi hoide relocation gurine solve gotta? We never accept. Ami honodin accept guri nw parim siyan. And we never, ami honodin tomare siyanore hi hoide guribatte honodin hi hoide didong no. We never hi hoide. Ami tomatte siyanore hono sombhob obar didong no. Tomar je behind your agenda siyan ami hor piye, ami tomare siyan guribar no dibong, tomar tenga budi banebar sor, nijo sartok guribar sor, ghor tulibar sor, poribar salebar sor, siyan ami guribar no dibong tomare. Tumi somajot hi hoide je dusto kormani guri jeyo, sini hi hoide ami honodin somaje puri pele dono. Ekkan guri gom ham dego somajot tumi hi ham goccho. Ekke JAC Mohendro leadership. Agedi babi do Mohendro edikke gom manuj dol ba. Even on the CCR Caps Silver Jubilee. Mui more honor gocchon de olode Youth Aspiring Leadership siyot hi hoide mane honor gocchon, medal certificate don. I received from hoto Dangu Mohendrotto. Bari I proud feel. Mui bari gorbo mone hotto, bari gom pidung. But day to day, day to day, day after day, mane hi hoide ta hi hoide hacche, tar hi hoide hamor hi hoide iye pholani digine bicche lare guri udi gele ta ugure. Mare iye no bile jande hor bile. Edikke gom manuj teyo, iyode se harap manuchchuno song gurinei borbad. Are tara dokke ugroboji message jiun nahi hi hoide with the hi hoide main accused with the terrorist link, hi hoide linkot hi hoide uyon, se manuchchun do hi hoide iye one o se sigun do tui jurito guri thene hi hoide hi gom sadin guribi hi hoide Mister Dangu Mohendro Babu. Tottun ekkan bono iye gorana dorkar hi hoide. Tui do ekko gom dol hi hoide, iye, leadership hi hoide di paracche, Arunachalor netritto di paracche manuj. Emon gom hi hoide iye, bekkune dol mone hor. Kintu ikke tui siguno songot purine tor hi hoide career, tor hi hoide character assassination olo. Hi hoide je manuccho tore hi hoide angul tuline hoda hobar no sai, emon tore digile hi hoide eto man somman, se manuccho ikke hi hoide tore iyet mujungot dene de tore hi hoide sonman no der, emon ringi no patta no der. Tore nana doron hoda holli. Tingre hobar pijjono hi hoide se manuchchor hi hoide siddur khemota noi, se manuchcho ikke holli. Sinte guri sa bol, huddur song hi oye, sette do Changma hoda bile, gom manye loya padibo boda, manye loya ladibo boda ba. Chakma issue bo sur gucche mel guri solve odo noi, open to all obode. Se tomar sur gurine dagibak, sur gurine bile bujibongoi, iyan uan gurine hoda ebongoi, hame ebongoi, siyan do ami honode mani dong noi. Nepalot jidikke obosta oye neta unor, se obosta obar sujug age, se dhoronor juni oide bukki oi. Iyan hino mone rageyo. Atte bab belak, dole babi siyo. Jador proti sinte gorle, dole susinte goro, dole susinte ham goro. Bej lamba suguro hoda nom, iyot bas iddur hone hoi, bekkunore aro ekbar juju hone hodom be iyot.